Kurumudu sa siga va. Siga cava, lewa ga mai siga cava. Siga Vukelulu. All right. Keirau vakavinavinaka tale vei kemuni na nomuni veiqaravi na. Vakayadra mada, vakayadra mada vei ira. Vinaka. Sobo. Ka mada ga na noqu toqo dua na ka na noqu mistake kemuni. Io. Ka vata ga kei na neirau itokani sa gole tani qori ena vu ni lakolako. Io. Lialia. Right. Ei, sega ni lakolako vakalialia, tamai Debora, man. Isa, tamai Debora, vinaka vakalevu na veitokani voli mai. Io. Keirau qiriqiri tiko tu na vica na gauna lekaleka sa oti. Meli na yaca levu. Gold medalist. Io. Gold medalist. Era vinaka Meli, o nodatou partner se gole tu i Taveuni. Io. Dua na ka nona marau tiko, na vica na siga sa oti keirau sa raica tu vale se vaka e veisau nona itovo. Qori. Vaka e ladelade na yalona mai loma, ni marautaka o koya na soko wasa. Me qo se qai matai ni gauna me butuki Taveuni kina. Ma. E? Io. A raica tukutuku vei keda na mataka nikua. Ia, keirau veikidavaki tiko vei kemuni na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. A vakabibi vei kemuni na, okay, keirau na sema tu mai vavalagi. Io. Ena mataka ni veiqaravi nikua sa cava, sa on? Sa lace vou. FM Ouch Palagi. E kauta yani vei kemuni o Baker's Fresh Breakfast Crackers. Perfect for Tony. BSP Unsecured Personal Loans. Kei Digicel MyCash. E vinaka, vinaka tale turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Veitokani ena mataka nikua, da vakavinavinaka ena kabani, veitokani ena mataka edaidai. Na BSP, na Digicel, vata kei na Punjas, ena vakacabisiga ni Viti FM ena vuku ni Ouch Palagi Show. Dina. Ana Demesi. Ia, ana vinaka Kurumudu, na vakayadua vei kemuni vakayadua na veitokani voli mai mataka nikua, so sa qai yadra ceceka la mai. Io. So ra vakaraica tu na matanisiga, ra sega ni via vosa. Io. Era rai sobu tale, e raica takuku ni yavadra. E cava? E votu vei ira na takuku ni ligadra. E raica na takuku ni ligadra. Io, io. E votu vei ira na bekabeka ni matadra. Ana vinaka Meli na yaca levu, ana vinaka Noni Vuata, ana vinaka Robin Lee Ramage. Vata Bula guys. Bula. Alfi Naco, Naco. Vakayadra tu yani qo vei kemudrau na turaga, vakayadra tu yani qo i Norwich, mai UK. Sa vakanuinui vinaka na vuku ni qaravi tavi vei Miriam Bui Tabaki. Era vinaka ena mataka ni veiqaravi nikua. Okay. Demesi, io, tukuna mada vei ira na wekadaru ena mataka nikua, na vanua sa tiko kina o tamai Debora. O tamai Debora, biubiu, o tutu ni gauna keirau qiriti koya kina. Io. E sa sauma mai o koya, tukuna o koya ni sa tu i Savusavu. Right. Ia, rairai beka na mataka nikua. Io. Qo sa tevu beka biu Savusavu, me sa vaka na mata yani kei na yanuyanu bulabula mai Taveuni. All right, vakadeitaka mada kena vosa vakaperitania na mataka nikua. The last time that we talked to Ouch Mama. The last time we talked to Ouch Mama when he was in the hidden paradise of Fiji. Now he is living and planting the garden island into his body. Yeah. Wara me oso. Yadra vinaka Bernard Sare, hello from Los Angeles, California. Embuka Batinisavu, yadra vinaka Bernard Sare, e kamica qai kaci. Kamica la o kemuni. David Tataga, yadra vinaka, yadra re, yadra re. Vaka kina vei Soni Ratusa ena mataka nikua. Okay, Demesi. Io. Vakaraitaka mada vei ira lewe ni vanua na cava e vakila o Ouch ni sa raici Taveuni tu, ni sa votu mamaca tu mai. He feel comfortable, he feel lonely and feel blessed, and feeling. Yeah, he feel the atmosphere of the north. He wants to pick that flower from the mountain. Hilltop. The Tagimoucia flower. The Tagimoucia flower and want to take it home. Okay, all right. Tukuna mada vei ira lewe ni vanua, all right. Yeah. Joe Mili Tuituba, yadra vinaka mai na lewe ni koro kece sara mai Solodamu, mai Tavuki, mai Kadavu. O nomuni weka, io, o Kia sa gole sara tu i na Vualiku. Yeah. Ena mataka nikua ena sotasota ni Wairiki Sevens, e? Donu. Dou sa bula vinaka mai Solodamu, Tavuki, Kadavu. Bis Verakauta, yadra vinaka ena Muira kei Australia mai Perth qo, ena Lot 32, Burleigh Drive, Australia. Io. O ni maleka ena koro, ena bati ni ciwai Kudukudua na Waimanu, na Vatuvula. Totoka. E Vuna, Naitasiri. Dou bula maleka. Dou yadra maleka ena mataka nikua. Okay. Sera Yabaki Delia Nagia. Qori. Yadra vinaka. Iosefa Gole, yadra vinaka. Kevireli Wainibitu. Io. Davo na qoria. Davo na mai. Davo yarayara. Io. Tila ga Tila. Io, right. I na Sautoka. Io. Vaka sa donu beka. Qori. Yadra, bula vinaka, mata vinaka na mataka nikua. Io, dua na ka qori. Io, Maciu Lutumailagi, kei na squad ni Mataivalu, Mataivalu, vaka tiko qo vei ratou na kena neitou guard commander. Io. O Roko Paulo Waisake. Right. Nanumi tale tu ga kina vei ratou na matimi ni Mataivalu. Io. Ena Sukuna Bowl, ena Vakaraubuka qo, vakabibi tu vei tavale Maciu Lutumailagi. Io. Ena mataka edaidai. All right. Ai, Demesi. Io. Ei, o Litiana Bene, yadra re, yadra re tiko. Yadra re, yadra re tiko. Okay. Sarita Ketivalu, yadra vinaka, vakanuinui vinaka na vuni veitokani ena mataka nikua. Okay. Daru sa na tekivu tiko ena mataka nikua qo na veika ga me baleti ira na gone. Ni bera ya, Demesi, vakadeitaka mada vei ira na wekadaru. Na gauna daru, na iotioti ni gauna daru a veitalanoa kina vata kei Ouch. Io. Qai tukuni ga mai ni o koya se tu vua na room na engineer. The last time we call this fella, Out so tamai Deborah. Io, io, io. Abdullah, Abdullah. Io, io, right. Abdullah, he was in the engineer room. Io, io. I don't know what he's doing there. He was to want to share some motorbike or what you call the nut and bolt. Au rerevaka sara na siko vei engineer ena ruku ni waqa. Ko ratou vodoka tiko. Okay, isa Lelia. Io, yadra maleka. Okay. Vakatotolo sara qo tamai yavu. Io. Qo na veika me baleti ira na gone. Gone lailai. Small people. Gone sucu vou. Born forever. Okay. Tagi mada e dua na papa lailai, Demesi, na gauna e qai tarai koya kina na wai, ni sa mai sili vale, gauna mai sili kina mata ni gone. E, sa. Right. Okay, wana, catch, catch, catch. Right. Gone mataliso. Bright eyes. Gone kanakana. Bigita. Gone be. Rauti iko. Gone vakaninivaki. Whack him. Okay, okay. Gone viavia qase. All these. All right. Dogo. Au sa leqataka tiko na ka tou cakava tiko qo. Qori. Raica ko dabe tiko qori. Io. Qori na gone kilakila ka. He very bright and smart in that one. Na, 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 na. Right. Se tiko qori gone dau vata qori, ko dau wele tu ni dau domidomi. That, cava, cava, cava? Se tiko qori, kua ni kauaitaka o koya, kena wele ga. Koya dau domidomi, koya dau wele. He is a breast biter. E, a? Breast biter. Taviraki qori. Okay, dogo. Se ti lako tu gone bati levu. Big teether. Big teether. Io. All right, qo. Totoka na kemu rairai noqu lewa. Kena sega, kena sega ga. Ni ko gone dau, ni ko gone tabusili, e? No bathing. No bathing, okay. Gone dreve. No good. Gone wacece. Very talkative. Gone vucesa. Laziness. Okay, tagi mada e dua na gone, Demesi. Io. Tagi mada e dua na gone. Io. Ni besetaki vua na ka e kerea. Okay, oti, oti qo, oti, oti qo, oti, oti qo. Au dau kurabuitaka, Demesi, kila dau levu na gauna dau rogo na domo ni tagi. Io. E dau nanuma ga ni tagi tiko e dua na gone. Io. Ia qo ni tagi tiko bubu. Qai domo tiko vagone. Okay. Io. Vakamurimuria mada na mataka nikua, baleta ni sega ni dau rogo vakalevu ena walesi. Dua na bu ni gone, o sa tekivu tiko qo. Ko sa vakatakata tiko qo, vakatakata. Ra bu ni gone era dau tagi, levu tu ga gone ni Cero Luka. Ni sa qase, na ka ni, io, io. Sa ota. Okay, tagi mada e dua na bu ni gone. E domo ni gone, na domona ni tagi. Right, right. Tagi lotu, tagi dua na bu ni gone qo ni butakoci nona voivoi. Se tagi beka dua na bu ni gone, ni ratou volitaka na makubuna nona ibe. Ia, vinaka vakalevu BSP, vata kei Punjas kei Era rau vakalevu na bu ni gone ni butakoci nona ibe. O tei vei kemudou butakoci na noqu ibe. Ei, awe. Vei kemuni na cauravou, rogoca. Dou vei, qo sa ga baci gauna tu ni mamarau qo. Qori. Kevaka sa shock ga me dou sau ni wash down. Dou kakua ni butakoca na ibe ni bu. Sa. Kerekere. Ana kerekere malumalumu ena mataka nikua. Io, sara dina. Io. Baleta o bu ni na gauna yali kina qori. Io. Dua tani me na cemuri kemudou me se kaukauwa. Io. Kevaka se nona gauna o bu, sega. Kemudou qori taqa ceci tuba. Io, io, io. Pero na veivosoti ni da dau kila ga se da bulabula vinaka. Io. Ko na qori qai dau cudru ko ga ya. Sa sega na mate. Au kerekere tale ga vei kemuni na bu. Ena vuku ni noda marautaka na bogi ni yabaki qo. Io. Ni vavana vinaka nomuni ibe. Qori. Na vanua ga ni davo tu kina, me tu kina nomuni ibe. Ni davo rawa. Io. Io. Baleta kila qo e so na ka bibi, e? Io, io. So keda vei keda na gone. Io. Keda na makubudra, io, na noda bu. Io. Eda dau vakatovolei butu. Io. E? O keda kila vinaka ni tu vei bu na ilavo. Io, tu vei bu na ilavo. Io, io. Bu, au via koti. Io, e? Io. Sa se bera mo bu, ko tini kiri vei iratou ga na gone qori, ko tini vei Manueli. Piala qori. Ko tini kiri, baleta se lako ni vaqo, tagica toka ga. Io, io, io. Baleta keda kila tu. Sa lailai na kerekere veitava kina. Io. E roro cake vei bu. Baleta bu mas na solia. Io, io. Io. So vei keda sa qai dau vakatakila tu. Io. Se sa dau kila ni so vei keda na noda vei ira noda bu. Io. Era bu cudrucudru. E ka dina sara. Ia, ni vuka ga, ni vuka mai na kena isau na vosa ni veivakalougatataki tu tale ga vei bu. Io, ka dina. Keitou sa qai kila, tau malua, qai cavuta vinaka. A vakaraitaka tiko mai o Ana BT Morel, sa vula i gunugunu, volitaki ibe. Sobo. E vinaka sara vakalevu na veitokani voli mai, vinaka vakalevu sara na nomuni sema tiko mai na mataka nikua, rogoca. Rawa ni o biuta mai dua na nomu like. Io. Dua na nomu heart. Qori. Vata kei na nomu share taka vakalevu. Mai. Ena mataka nikua, meda qai sota ena mataka ni mataka. Io. Me yacova na gauna e maroroi tiko na bula, kalougata nikua, qo Kurumudu. Qo Dems. Ni moce. Moce. Woo.